Esi sisilumkiso kubaxhamli zibonelelo zenkamnkam, ingakumbi abantu abadala, oomakhulu nootatomkhulu, ukuba kukho izigila-mikhuba ezijikelezayo zisithi zigunyaziswa nguSASSA ukuba ziqokelele iinkcukacha zabaxhamli zibonelelo kuba kuza kongezwa imali nge-R170. Siyafuna ke ukutsho siyile arhente ukuba ziingxelo ezingenabunyani ezo. Loo magosa ayingomagosa aphangela kwaSASSA, ayingomagosa agunyaziswe nguSASSA. Ukuba kwenzekile ugaxeleke kwimeko enjalo, xelela amapolisa ukwenzela ubana ezo zigila-mikhuba zidibane nengalo yomthetho. Ngeenkcukacha ezithe vetshe, tyelela iofisi yakwaSASSA ekufutshane kuwe okanye utsalele umnxeba kwinombolo engahlawulelwayo ethi 0800 60 10 11, 0800 60 10